Er ekki maskur að nóðum allt hérna? Jó. Já, Ragnar. Þessi leikur kannski þróaðist, já, alltaf þróaðist vel fyrir ykkur, frábært mark í lokin, en fyrirháleikur, hann var ekki kannski ekkert að hrópa húra fyrir ykkur? Nei, hérna, mér leiði mjög skringilega í fyrirháleik og við vorum bara, þú veist, það var enginn að berjast. Og hérna, bara lélegir seinnabylginni, vorum að fá bara að kúka mörk á okkur og en einnig klefa þá bara rættu við hvað við myndum gera betur og hérna, byrjum að spila vörn almennilega. Spiluðu allan fyrirháleikinn 5+1 á Ramóni, hættu því seinnaháleik og það svona þjappaði vörninni betur saman? Já, já, ég fór í þristinn hana á móti Ramóni og hún hefur oft verið með bara stórleika móti okkur og þú veist, það þarf að fara út í hana og við gerum það og hérna, já, það bara smellið það. Að þínu leika aðeins eins og þú sagðir, það var alltaf bara heillum horfin hérna í fyrirháleik og þú að sást á þér alveg greinilega. En hann Steppi hefur trú á þeir og vissi að þetta myndi koma á, svo kemur fjögur mörk í röð í seinnaleik. Já. Svo náttúrulega þetta loka marg. Já, oh my god. Hérna, það bara gekk ekkert upp hjá mér í fyrirháleik og ég var eitt smá pirruð að boltinn fór aldrei inn og hérna, og þá æst ég upp og í seinnaleik ætlaði ég vinna hennar leik. Og hérna, fór bara að spila miklu betur og svo veit ég ekki hvað ég gerði hann í lokin, sko, ég man ekki neitt. En hérna að fóa bara inn og það var gott. Ja, þú varst ekkit að, sást ekkit engangar klufu, tókstu bara skotið bara og vonar það besta? Sko, ég sá Ramóni hana með hendurnar sínar og ég er aldrei að fara að hitta. En ég ákvað bara að hérna tegja mig slónt og ég gætt og skaut bara að fóra inn. Gríðarlega mikið að þetta ég mynd vinna hérna með einu marki en sé, þetta er náttúrulega bara 1-0, þetta er langt frá því að voru búið, haukarnir gríðarlega sterklið. Einmitt, það sést bara í dag að þetta er ótrúlega jafnt og hérna, þetta verður allt hörkuleikir. Það mjög erfitt að fara á hérna á Ásvelli og spila þar. En við mætum bara þar hérna brjálar. Takk fyrir, til hamingju.